Yang ni pơplih phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan pô mơyang. Črăn 4, mơ̆ng tlông 5 truh pơ tlông 42. Hơnŭn Yêsu truh pơ ha pô plơi tring Samari, anăn Sikhar, jĕ čơtrĕč lŏn Yakôb brơi laih kơ ană ñu Yôsep. Plơi anŭn hơmâo ia hlŭng Yakôb tơlĕ rơbat. Yêsu dĭng dŏ ta jĕ ia hlŭng. Lơm anŭn kơplah wa mông tar năm, hơmâo sa čô đah kơmơi Samari rai sô ia. Yêsu laĭ kơ bơnai anŭn: Brơi kơ kâo mơñum đa. Yua dah ƀing čuăt tui nao laih amăng plơi kiăng kơ blơi añăm ƀơ̆ng. Hơnŭn bơnai Samari anŭn mơ̆ laĭ kơ Yêsu: Hưm ih sa čô ană Yudai ôh, ih rơkâo ia mơñum mơ̆ng kâo, sa čô đah bơnai Samari? Yua kơ ƀu hơmâo tơlơi nao rai ôh tơdruă ƀing Yudai ôh hăng ƀing Samari. Yêsu laĭ glaĭ kơ bơnai anŭn: Tơdah ih thâo pơ̆ng ai Khua Yang Adai, hăng hlơi pô glăk laĭ kơ ih: Brơi kơ kâo mơñum đa, ih pô yơh amra kwưh ñu, hăng ñu amra brơi kơ ih ia pơhơdip. Bơnai anŭn laĭ kơ Yêsu: Ơ Khua, ih ƀu hơmâo hơgĕt hơgĕt ôh kiăng sô ia, ia hlŭng tơlam dơ̆ng, mơ̆ng ih hơmâo ia pơhơdip? Tơma ih prŏng hloh kơ Yakôb, ama mơtôn ƀing gơmơi, pô brơi laih kơ ƀing gơmơi ia pơmŭm anai, hăng ñu mơñum laih ia anai mơ̆n, tôm ƀing ană bă hăng hlô mơ̆ng gơñu. Yêsu laĭ glaĭ kơ bơnai anŭn: Pô mơñum ia anai dŏ mơhao dơ̆ng, samơ̆ hlơi pô mơñum laih ia kâo amra brơi, ñu ƀu mơhao dơ̆ng tah. Biă dah ia kâo brơi kơ ñu amra jing ha arat ia čă pluh đĭ truh pơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Bơnai anŭn laĭ kơ Yêsu: Ơ Khua, rơkâo brơi kơ kâo ia anŭn, kiăng kơ kâo ƀu mơhao hăng ahuai rai sô ia ƀơi anai dơ̆ng tah. Yêsu laĭ kơ ñu: Nao iâu bĕ rơkơi ih hăng rai pơ anai dơ̆ng. Bơnai anŭn laĭ glaĭ: Kâo ƀu hơmâo rơkơi ôh. Yêsu laĭ: Ih laĭ biă, kâo ƀu hơmâo rơkơi ôh. Yua kơ ih hơmâo laih rơma čô rơkơi, hăng pô ih hơmâo tŭ tă anai ƀu djơ̆ rơkơi ih lơi. Sĭt ih laĭ biă. Hơnŭn bơnai anŭn mơ̆ laĭ kơ Yêsu: Ơ Khua, kâo ƀuh ih sa čô pô pơhiăp Adai. Prin tha ƀing gơmơi kơkuh đaŏ laih ƀơi čư̆ anai, samơ̆ ƀing gih laĭ Yêrusalem kah anih kơkuh đaŏ. Yêsu laĭ kơ bơnai anŭn: Ơ mô̆, tui gưt kơ kâo bĕ, amra truh mông ƀu djơ̆ tah ƀơi čư̆ anai ƀôdah ƀơi Yêrusalem gih amra kơkuh đaŏ kơ Ama. Ƀing gih kơkuh đaŏ kơ anŏ gih ƀu thâo ôh. Ƀing gơmơi kơkuh đaŏ kơ anŏ ƀing gơmơi thâo, yua kơ tơlơi pơtlaih rai mơ̆ng ƀing Yudai ôh. Samơ̆ truh mông hăng jing tŭ tă anai yơh, ƀing pô kơkuh đaŏ biă amra kơkuh đaŏ kơ Ama amăng Jua Adai hăng tơlơi sĭt. Kơyua dah Ama sem ƀing pô kơkuh đaŏ kơ Ñu tui anŭn. Khua Yang Adai yơh Jua, yua anŭn ƀing pô kơkuh đaŏ kơ Ñu khŏm kơkuh đaŏ amăng Jua hăng tơlơi sĭt. Bơnai anŭn laĭ kơ Yêsu: Kâo thâo Pô Mêsia, či laĭ Pô Kristô amra rai. Lơm Ñu rai, Ñu amra pơthâo brơi kơ gơmơi djŏp mơta. Yêsu laĭ kơ ñu: Kâo pô lah, pô glăk pơhiăp pĭt hăng ih. Lơm anŭn ƀing čuăt tui Yêsu glaĭ laih, gơñu lăng hơling yua kơ ƀuh Yêsu pơhiăp tôm đah kơmơi. Samơ̆ ƀu hmâo hlơi ôh laĭ: Hơgĕt ih sem? Ƀôdah Hơgĕt ih laĭ kơ bơnai anŭn? Hơnŭn bơnai anŭn pioh lui čeh ia hăng nao amăng plơi laĭ kơ arăng: Rai lăng bĕ sa čô mơnuih, ñu dưi laĭ kơ kâo djŏp tơlơi kâo ngă laih. Năng ai ñu pô Kristô thâo. Gơñu tơbiă mơ̆ng plơi hăng nao pơ Yêsu. Kơplah anŭn, ƀing čuăt tui kwưh Yêsu: Ơ Rabbi, ƀơ̆ng bĕ. Samơ̆ Yêsu laĭ kơ gơñu: Kâo hơmâo añăm ƀơ̆ng, ƀing gih ƀu thâo ôh. Ƀing čuăt tui laĭ kơ tơdruă gơñu: Hơmâo hlơi brơi kơ ñu ƀơ̆ng laih thâo? Yêsu laĭ kơ gơñu: Añăm kâo jing ngă tui tơlơi pô pơđar laih kâo kiăng hăng pơgŏng bruă ñu. Gih ƀu laĭ ôh tui anai hă: Dŏ 4 blan kah mơ̆ truh bơyan yua hơpuă? Anai kâo laĭ kơ gih, angak đĭ mơta hăng lăng bĕ. Arăng hmua ang pang yơh pơprăp kơ bơyan yua hơpuă. Ƀing pô yua čơkă anŏ gơñu ƀơ̆ng, hăng pơpŭt pŏk truh kơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Kiăng kơ tôm pô tơčŭ pla, tôm pô yua mơak hlak hrŏm. Kơyuadah amăng tơlơi anai djơ̆ mơ̆n hiăp arăng laĭ: Pô anai sai, pô pơkŏn yua. Kâo pơđar ƀing gih nao yua, anŏ ƀing gih ahuai tơleh mă bruă ôh, ƀing mơnuih pơkŏn mă bruă laih, hăng gih mŭt tŭ mă mơ̆ng bruă gơñu. Mơ̆ng amăng plơi, lu ană Samari tui gưt laih kơ Yêsu, yua kơ hiăp pô đah bơnai ngă gơ̆ng: Ñu laĭ kơ kâo djŏp tơlơi kâo ngă laih. Hơnŭn lơm ƀing Samari nao pơ Yêsu, gơñu rơkâo laih Yêsu dŏ tôm gơñu. Hăng ñu dŏ laih ƀơi anŭn dua hrơi. Hơmâo lu mơnuih hloh dơ̆ng tui gưt laih yua kơ hiăp Yêsu pô. Gơñu laĭ kơ pô đah kơmơi: Gơmơi đaŏ gưt ƀu djơ̆ yua kơ hiăp ih dơ̆ng tah. Gơmơi pô hơmư̆ laih hăng gơmơi thâo sĭt biă ñu yơh pô pơtlaih lŏn tơnah. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi Khua anai, hrơi Khua tal klâo amăng bơyan 40 hrơi. Amăng hrơi Khua anai ta phrâo hơmư̆ tơlơi mơak klă tui ơi Yôhan hăng tơlơi đah bơnai Samari. Tŭ ta anai ta mŭt hrŏm tơlăng Yêsu Khua hăng tơlăng ană Samari. Đah mơ̆ thâo krăn Yêsu Khua hăng thâo tŭm bruă ta khŏm ngă amăng hrơi Khua anai. Ta rơsah ta lăng Yêsu Khua. Lơm ta lăng Yêsu Khua, ta thâo ñu lĕ ha čô kar hăng ƀing ta. Ñu hrup ƀing ta mơ̆n. Ñu hrup ƀing ta, ñu kar hăng ƀing ta, yua anŭn ñu tơleh rơbat. Ñu tĭng dŏ ta čeh ia hlŭng. Ñu hrup ƀing ta, yua anŭn ñu mơhao ia mơ̆n. Ñu rơkâo sa čô bơnai brơi kơ ñu ia mơñum. Brơi kơ kâo mơñum đa. Ta lăng Yêsu Khua, ta thâo krăn Yêsu Khua lĕ ha čô gao găn tŭm tơlơi khŏm amăng tơlơi hơdip. Amăng tơlơi hơdip ƀing ană Yuđaiô ƀu nao găn plơi ƀing ană Samari ôh, samơ̆ Yêsu Khua nao găn. Amăng tơlơi hơdip ƀing ană Yuđaiô ƀu ră ruai hrŏm ƀing ană Samari ôh, samơ̆ Yêsu Khua ră ruai hrŏm. Amăng tơlơi hơdip ha čô rơkơi Yuđaiô ƀu rơkâo ha čô bơnai Samari ia mơñum ôh, samơ̆ Yêsu Khua rơkâo. Ta tơlăng kơ Yêsu Khua amăng tơlơi hơdip anai. Ta thâo Yêsu Khua pơrơđah brơi kơ bơnai Samari. Yêsu Khua pơrơđah ñu pô brơi kơ ană Samari. Lơm ană Samari laĭ hăng Yêsu Khua: Kâo thâo pô Mêsia, či laĭ pô Kristô amra rai. Lơm ñu rai, ñu amra pơthâo brơi kơ gơmơi djŏp mơta. Yêsu laĭ kơ ñu: Kâo pô lah, pô glăk pơhiăp bĭt hăng ih. Anai ta rơsah Yêsu Khua čơkă ñu lĕ Pô Kristô. Yêsu Khua ƀu djơ̆ Pô Kristô đôč ôh, Yêsu Khua lĕ ia pơhơdip mơ̆n. Ta lăp ta, ta tơlăng đah bơnai Samari. Lơm tơlăng đah bơnai Samari ta thâo ñu lĕ ha čô soh sat. Ñu hơmâo rơma čô rơkơi laih. Pô ñu hơmâo tŭ tă anai ƀu djơ̆ rơkơi ñu ôh. Pô bơnai Samari lĕ ha čô soh sat, samơ̆ ñu kiăng ĕp sem tơlơi sĭt. Ñu laĭ hăng Yêsu Khua: Prin tha ƀing gơmơi kơkuh đaŏ laih ƀơi čư̆ anai, samơ̆ ƀing gih laĭ Yêrusalem kah anih kơkuh đaŏ. Pô bơnai Samari anai kiăng ĕp sem tơlơi sĭt, hăng ñu lĕ ha čô klăk tơguan Pô Mêsia rai mơ̆n. Ta tơlăng pô bơnai Samari amăng tơlơi mơak klă hrơi anai, ta thâo mơ̆n ñu lĕ ha čô nao pơhmư̆ tơlơi mơak klă. Yua anŭn lơm ñu thâo Yêsu Khua lĕ ha pô pơhiăp Adai. Lơm ñu thâo Yêsu Khua lĕ Pô Kristô, ñu pioh lui čeh ia hăng nao amăng plơi laĭ kơ arăng: Rai lăng bĕ sa čô mơnuih, ñu tui laĭ kơ kâo djŏp tơlơi kâo ngă laih. Năng ai ñu Pô Kristô thâo. Pô bơnai Samari anai nao pơhmư̆ tơlơi mơak klă mơtam lơm ñu thâo Yêsu Khua lĕ Pô Kristô. Yua anŭn ta hmư̆ pô mơyang Yôhan čih dơ̆ng amăng tơlơi mơak klă hrơi anai. Mơ̆ng amăng plơi, lu ană Samari tui gưt laih kơ Yêsu. Yua kơ hiăp pô đah bơnai ngă gơ̆ng: Ñu laĭ kơ kâo djŏp tơlơi kâo ngă laih. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Amăng tơlơi mơak klă hrơi anai, lơm ta tơlăng Yêsu Khua hăng tơlăng pô bơnai Samari, ta thâo Yêsu Khua lĕ ha čô kar hăng ƀing ta. Ta thâo Yêsu Khua lĕ ia pơhơdip. Yêsu Khua lĕ Pô Mêsia hăng Yêsu Khua lĕ Pô pơtlaih lŏn tơnah. Ta thâo pô bơnai Samari, ñu lĕ ha pô soh sat, samơ̆ ñu kiăng ĕp sem tơlơi sĭt. Ñu jing ha čô nao pơhmư̆ tơlơi mơak klă. Yua anŭn amăng hrơi Khua anai, ta rơkâo Khua Yang Adai gum djru brơi kơ ƀing ta. Ta mơ̆ ta thâo čơkă Yêsu Khua kar hăng Pô pơtlaih ta amăng mŭt amăng tơlơi hơdip ta. Ta rơkâo Khua Yang Adai gum djru brơi kơ ƀing ta, ta mơ̆ ta thâo ngă tui tơlơi Yêsu Khua pơtô pơtăn ta. Hăng ta rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi kơ ta, ta mơ̆ ta thâo ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua amăng tơlơi hơdip ta, kar hăng pô bơnai Samari ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua amăng tơlơi hơdip ñu. Hăng ta rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi kơ ƀing ta, ta mơ̆ ta thâo nao pơhmư̆ tơlơi mơak klă amăng tơlơi hơdip ta rĭm hrơi rĭm mông mơ̆n. Rơkâo Yêsu Khua hăng rơkâo Mĭ Maria pơpŭ brơi kơ abih bang ƀing ta. Amen. Yang